Muaj ib yam cov tib neeg muag khoom online tseeb tiag muaj, tab sis cov tib neeg muag khoom dag ntxias nyob rau saum online tsis muaj. Yam ntawd yog cov tib neeg muag khoom tseeb tiag, nws muaj tuas tuas nyob rau saum online, tab sis cov tib neeg uas nws muag khoom online dag ntxias, nws tsis muaj tuas tuas nyob rau saum online. Vim li cas nws ho tsis muaj tuas tuas nyob rau saum online? Vim hais tias nws yog tus neeg, nws yog tus neeg uas tsis los pab tib neeg, tab sis nws yog tus neeg uas los ntxias tib neeg na. Nws yog tus neeg uas los ntxias tib neeg, yog li ntawd nws thiaj li tsis muaj tuas tuas nyob rau saum online, nws thiaj li tsis kav coj nws tus kheej, tsis kav coj nws tus kheej los tshwm nyob rau saum online, los rau tib neeg pom hais tias nws zoo li cas, nws yog leej twg, nws zoo li leej twg. Yog li ntawd, koj yog ib tug uas nyiam mus yuav khoom saum online, xav kom koj mus yuav khoom ntawm tus tib neeg uas nws muaj tuas tuas, thiab mus yuav khoom ntawm tus tib neeg uas koj ntseeg.